ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تدلى قوم دودك دو دي على الله نبأ آيات آيات الله dan kecuali turun kepada mereka as-sakinah, ketenteraman dan kenyamanan. Wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat, kasih sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala al-zalimin. al أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق أجمعين ورازقهم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأوصي نفسي وإياكم أيها المسلمون بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wa la tamutunna illa wa antum muslimun kaum muslimin kaum muslimat para saimin dan saimat yang mudah-mudahan senantiasa dalam bimbingan taufik hidayah bimbingan maunah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala bagi ini saya tidak tahu apa ini mengganggu atau kemarin dihubungi oleh kita janji kemarin kan terserah panitia dihubungi oleh pengurus tentang konfirmasi kajian subuh besok Lama tidak dijawab karena sedang ngajar waktu itu hampir terlupa malam baru jawab. Saya telepon langsung. ngaji juga kita. Akhirnya di bolanya dibalikkan ke saya terserah Buya katanya. awas segan pula dibilang pemalas bro. Kalau ada jemaahnya siap, insya Allah saya siap. Katanya ada juga yang tidak diiktikaf katanya. Ini kayak nyindir saya juga, saya juga tidak. Sebab masih banyak keterkaitan kewajiban-kewajiban yang tidak bisa ditinggalkan. Ala kulihan daripada lepas sahur langsung tidur kita meman-memankan sedikit. Kita apa istilahnya? Kita ganggu sedikit tidurnya biar enggak langsung tidur. Begini ketika karena tidur habis sahur itu juga kurang bagus kabarnya. Lalu sebab itu sampai ya sekitar 40 menit atau kurang lah kita ngaji pagi ini mudah-mudahan uh, tidak mengganggu yang itikaf dan mudah-mudahan menjadi kebaikan juga insyaallah taala masih dalam pembahasan ada syiqal mansukh qala al-imam asy-syafi'i al rahimahullah wajhun akhar minan nasikh wal wa mansukh bentuk lain dari an-nasikh wal mansukh di mana dalam ayat ini atau dalam masalah ini hadis Nabi alaihi salatu dinasakh dengan hadis juga tetapi dilalahnya diambil dari Al-Qur'anul al Karim قال رحمه الله تعالى اخبرنا محمد ابن اسماعيل ابن ابي فديك telah memberitahukan kepada kami atau مراد كان kepada kami محمد ابن اسماعيل ابن ابي فديك مشهور مع ابن ابي فديك علي ابي ذئب داري ابن ابي ذئب ابن ابي بن adalah محمد بن عبد الرحمن ابن ابي ذئب المدني صاحبو الموطأ بلوجيكا منو ليش كتاب الموطأ بلو لي بي سنيور داري امام مالك ليشيشي امور لبيدولو تبيد ايشيشي المو امام مالك لبيديه لكنها ان المقبوري داري المقبوري إتو سعيد ابن Sa kaysan, al al ibin, abi Said Kaisan Al-Makburi Al-Madani An Abdurrahman Ibn Abi Said Dari Abdurrahman Ibn Abi Said An Abi Said Al-Khudri Yani Abdurrahman bin Abi Said Anak Ini tabi'in anak sahabat Nabi Abu Said Al-Khudri Sa'ad Ibn Malik Ibn Sinan Dikenal dengan Abu Said Al-Khudri Salah satu sahabat yang Terbanyak merupakan hadis dari Nabi, Shallallahu Salatu Wasallam. Kata dia berkata, "Hubisna yom al khandaq an salah, hatta kana bade al maghrib bihawin min al lail." Kami tertahan dari melaksanakan solat, artinya terhalang melaksanakan solat. Pada masa Perang Khandaq Perang Khandaq tahun ke? Perang Ahzab tahun Hah? ke? Ha? Ke-6 Hijri ya? Di mana pasukan multi Multi apa ya? Tak ada nasional waktu itu Multis Kabilah Arab Jadi orang-orang Arab ber Bersekongkol semuanya Seluruh kabilah kecuali yang ada perjanjian sekutu dengan Bani Hashim mereka semuanya bersepakat hendak menghancur leburkan kota Madinah tentu saja targetnya hendak mengubur dakwah Islam ini sampai tidak ada lagi tersebut namanya itu target mereka tetapi Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Ya mereka berhasil mengumpulkan 10.000 pasukan untuk menghancurkan Nabi dan para sahabatnya di Madinah yang pada saat itu pasukan Islam hanya berkisar 1.600 orang lawan 10 10.000 ya tapi Allah yang mengirimkan tentaranya berupa angin kencang sehingga memporak-porandakan Kemah-kemah mereka menerbangkan periuk dan kuali mereka, Erin mereka ketakutan, tunggal langgang meninggalkan medan perang. Jadi kalau Allah, Allah nak memenangkan banyak tentara Allah yang bisa dikirimkannya. Nah pada perang itu, kubisna ya walkhana Kami tertahan tidak bisa melaksanakan salat pada perang hendak itu. Hatta kada ba'dal maghrib bihawi min al sampai selesai maghrib dan mulai masuk pula waktu bermasuk waktu isya. Hatta kufina sampai akhirnya kami dicukupkan artinya kami dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa berperang langsung dapat kemenangan karena Allah mengirimkan tentaranya berupa angin kencang. Wa zalika qaulullah taala wa kafallahu almu'minina alqital. Itulah makna firman Allah Subhanahu wa taala wa kafallahu almu'minina alqital. Allah telah mewakili orang-orang beriman untuk memerangi pasukan sekutu Arab. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Dan sesungguhnya Allah Maha kuat lagi Maha perkasa. Ini ehwa kaum Muslimin dan muslimat bagi mereka yang mengatakan Islam itu hasil budaya Arab. Ini orang Arab memerangi sekutu Arab memerangi Nabi dan para sahabat. Kandungnya yang ditegakkan Nabi adalah budaya Arab. Mungkin mereka perangi? Hah? Mungkin tidak. Cuma tegakkanlah budaya sekarang. Apa aja budaya? orang tidak akan menghalangi. Ya dah, tapi kalau tegakkan kebenaran sebagiannya akan bertentangan. Maka di situlah akan dihalangi. Yes, ya saya. Eh di antara budaya turun temurun acara ini, ritual ini, ritual itu kan ini yang sudah menjadi budaya budaya turun temurun. Misalnya kalau sudah terbiasa kaum muslimin Misalnya di Bangkinang lah misalnya. Ayozora nanti. Tahu Ayozora? Tidak tahu ya. Ayo puasa enam. Hari raya puasa enam. Hah, di kampung kita. <laughs> enam. puasa enam. Ini budaya atau bagian dari agama? Ha? Ini budaya. Kalau hidup kan tidak ada yang marah. Tapi coba di jelaskan maka akan banyak yang marah. Apa sebab ini sudah terah tradisi dan budaya. Sehingga tidak sedikit yang bela-belain dan kalau dijelaskan orang akan tidak suka. Padahal ini bukan hanya sekedar bukan hanya sekedar sebagian kan mengatakan bidah hasanah nih kan. Bukan sekedar bidah ini dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena menjadikan kuburan tempat berhari raya itu jelas larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattakhidhu qabri 'idan jangan jadikan tempat kuburanku sebagai tempat ber berid berkumpul-kumpul berhari raya ini namanya aja ayo namanya saja ayo ayo zora maksudnya raya ziarah kubur kan puncaknya nanti ziarah kubur beramai ramai itu jadi event nanti yang dijadikan bagian daripada kearifan kearifan lokal Allah mustahil nah dulu Nabi alaih salatu banyak kearifan lokal Quraisy yang dikaitkan dengan agama tetapi tidak ada dasarnya dalam agama lalu Nabi SAW menjelaskan tentu saja yang paling besar adalah yang sampai membuat mereka kesyir, terlibat dalam kesyir, kesyirikan. itu yang paling berat dan tidak sedikit pula budaya-budaya yang yang tidak sampai kepada Syirik tetapi juga dianulir oleh Nabi salatu Wasallam karena bercanggah dengan syariat ini maksud saya di sini adalah bahwa Yang ditegakkan Nabi Agama Islam ini Bukan produk Produk Ulang lagi Lupa lagi Bukan produk Buddha Buddha ya Tapi adalah wahyu yang diwahyukan Allah Ini kan sebagian orang-orang Orientalis Orang pluralis Orang-orang liberalis Pokoknya yang sepilis Ya kan sekuleris, Pluralis dan Pokoknya alis alis semuanya tu nak mengatakan Islam itu budaya Arab. Oleh sebab itu kita harus punya punya Islam yang bukan Arab. ada Islam Nusantara. Beda dengan Islam Arab. Sejak kapan pula kita punya lebih daripada orang Arab tu? Bahasa mereka lebih hebat bahasanya budaya dari banyak banyak hal mereka lebih punya kelebihan. Coba bayangkan bangsa paling pemurah di dunia, bangsa Arab juga. Kalau kita bangsa yang paling bilanglah paling santun, Santun okay? nak percaya diri nampaknya bangsa paling santun orang Indonesia itu tinjak kakinya maafat masih deh di, masih dipakai gitu itu kabarnya dulu sekarang dan injak kaki orang kita. kita. Allah Musa. Belum lagi kita injak kaki. Coba kan, disentuh aja di suatu sholat kaki. Masalahnya anda diinjak kaki kita. Hilang santunnya sekarang tuh. Nah Allah Musa. Ya. ya. baru nak menempelkan kaki aja. Sudah diinjaknya kaki. Kaki kita. Jadi rupanya santun tuh kayaknya dulu. Sekarang kurang. Tak tahu. Nah. nah budaya ini yang harus kita jaga sebenarnya. Bukan hal-hal yang menyimpang dari agama kita. Baiklah kaum muslimin dan musliman. Nah, wakafallahu al-mu'minin al-qital. Allah telah mewakili orang beriman untuk berperang itu. Yaitu dengan mengirimkan tentara tadi. Wa Allahu qawiyan azizah. Allah itu maha kuat, maha perkasa. Qala. Siapa yang berkata? Abu Sa'id al-Khudri, perawi. Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilalan. Lalu Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menyeru Bilal, memanggil Bilal. Untuk apa? Ya, kan namanya Bilal tugasnya. Tugas Bilal apa? Azan dan kawan. Bukan zikir dan nah, ini Bilal dah tambah tugasnya sekarang. Saya takut tidak ada gajinya. SK-nya kan tidak ada. <laughs> Dulu Bilal zaman Nabi tugasnya apa? Ha? Azan komen di zaman kita bertambah tukang berikan tongkat, tukang baca selawat, apa lagi? Tukang pimpin doa gitu. Kadang-kadang awak jadi imam tak berkuasa kadang. Lebih berkuasa bilal daripada daripada imam. Ya, imam tak berhak doa tapi bilal yang memimpin doa. Ini kayaknya tidak sesuai es nak sesuai SOP ni, kita tanya lah nanti sama Bilal tuh Masuk dalamnya harus tahu tuan bahwa kalau pekerjaan tak ada SK nya tak ada, kalau pekerjaan tak ada SK tak ada, tak ada honornya. <guruh> Jadi kalau nanti pekerjaan Bilal ditambah, ya dari azan dan kawat menjadi mimpin doa dan selawat dan sebagainya, takutnya nanti gajinya enggak, enggak enggak keluar. Ya, saya sudah banyak mencoba kerja bagus tapi tak ada tak ada SK. Ayatnya horor tak, Enggak dapat. Jelas? 6. Nah. Oleh itu kaum muslimin, muslimin. Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil Bilal. Fa'amara lalu dia perintahkan fa'aqamadh zhuhra. Lalu beliau mengumandangkan iqamat salat zuhur. Kapan salat zuhurnya? Ah, habis maghrib. Dah masuk, hampir masuk waktu isya. Dah mulai hilang syafaq merah itu. Fa aqamat Dia iqamat salat zuhur. Berarti asah salat setelah maghrib ini salat zuhur. Hah? Kalau asah kita jamak semua. Ya, kita jamak semua. waktu itu sah, waktu itu sah nam, kan ini bicara kita nasihat manusia ini, itu sudah di nah sebagian sebagian orang yang mungkin karena dia ketemukan riwayat ini, lalu tidak mengkomparasikan dengan riwayat yang lain atau tidak baca Imam syafi'i ini, ada masih ada orang-orang yang dianggap berilmu, ya. masih menjamak salat lima waktu. Masih ada. Musafir misalnya, Keluar negeri, di jamaknya dari zuhur, asar, maghrib, isya. Kadang-kadang masuk subuh. Eh kok lima? Nabi pernah menjamak salat di perang khanak. Dia hafal mansukhnya, tidak tahu nasikhnya. Jadi subhanallah. Kadang-kadang orang kalau sudah terlanjur tinggi, kadang susah untuk di... itu masalahnya, susah kadang untuk diberi masukan. Allah mustahil. Makanya memang belajar di waktu kecil, ibarat mengukir di atas batu. Kalau gajar sudah dewasa ini, mengukir di atas air. Nah, belum selesai lukisannya, dia hilang. Allah mustahil. Tapi Pak Kamal Zohro pasallah, Pak Ahsana salatah. Kamat lalu Nabi menunaikan salat Zuhur Pak tetap salatnya baik. Artinya tidak tergesa, gesa. Seperti amanah dia salat di waktunya, seperti itu dia salat pada waktu itu. Kama kana yusalliha fi waktiha. Seperti mana dia salat di waktunya. Sebagaimana Nabi salat di waktunya. Seperti itu juga salat dia di luar wak waktu itu. Kadang-kadang kan kita kalau dah tergesa-gesa, dah terlambat kan. Asal selesai saja. Ndak, Nabi SAW salat seperti belum keluar waktunya. Thumma aqabal asra. Kemudian qamat lagi. Untuk salat asar. Fasallaha kathalik. Dia salat asar seperti salat pada waktu-waktunya. Nah, dengan khusyuknya. Qala Thumma qamat maghrib. Kemudian beliau mengadakan qamat salat salat maghrib. Fasallaha sallaha Dia salat maghrib seperti dia salat pada waktunya juga. Thumma aqamal isya, kemudian beliau qamat isya. Fasallaha sallaha kadzalik aidan. Dia juga salat seperti itu juga. Qala wa dzalika Abu Sa'id menjelaskan wa zalika qabla an anzalallahu fi salatil khauf. Itu dilakukan Nabi sebelum turun kepadanya ayat tentang salat khauf. Farijalan aw rukbana. Yaitu fasallu rijalan aw rukbana. Kalau seandainya kalian dalam keadaan takut, maka salatlah dalam keadaan berjalan atau berkendaraan. Jadi sebelum ayat ini turun, itu yang dilakukan Nabi Alaihissalatu Wassalam. Karena belum ada rukshoh untuk salat dalam keadaan berjalan, karena mereka dalam perang tadi. Karena belum ada tentang perintah tentang salat dalam keadaan apapun, akhirnya Nabi terpaksa menunggu sampai sampai perang usai. Nah. Kata Syafi'i, rahimahullah berkata Imam kita Syafi'i, rahimahullah. فما حكى أبو سعيد فلما حكى أبو سعيد الخد أن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عمل الخندق كانت قبل أن ينزل في صلاة الخوف فريجا أوروبيانا استدللنا على أنه لم يصلي صلاة الخوف إلا بعدها تتكلم أبو سعيد راوي صاحب النبي عليه الصلاة والسلام ما bahawa salatnya Nabi pada perang khandaq yaitu salat empat waktu dalam satu waktu empat waktu dalam satu waktu qabla yunzala fi salatil khauf itu terjadi sebelum turun ayat tentang perintah salat khauf salat dalam keadaan takut yaitu firman Allah farijalan aw rukbana itu salatlah dalam keadaan berjalan kaki atau dalam keadaan berkendaraan istadlalna dari situ kita mengambil dalil ala annahu lam yusalli salat al khauf bahwa nabi tidak melakukan salat khauf illa ba'da kecuali setelah ha kita mengambil dalil bahawa beliau tidak salat khauf kecuali setelah perang khandak sebelumnya belum ada jadi bila terjadi riwayat atau ditemukan riwayat Nabi SAW alaihi wasallam salat di perang-perang sebelumnya menjamak banyak salat atau salat setelah keluar waktu itu sebabnya karena belum ada keringanan salat khauf. Dan baru ada keringanan setelah perang Khandaq tadi. 6. Illa bada iz Abu Sa'id sebab Abu Said termasuk saksi sejarah. Bahkan pelaku sejarah yang ikut dalam keadaan itu. Wa haka ta'khir as-salawat hatta kharaja muqti amatiha. Dan beliau yang menceritakan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam melambatkan semua salat tadi sampai keluar dari wak waktu waktu sebagian besarnya. Zuhur dah keluar, asar dah keluar, maghrib hampir ha? Tapi keluar dan ketika dilaksanakan salat maghrib memang sudah keluar. Kan dimulai tadi Sapak merah sudah mulai hilang dan masuk malam. Maka Nabi salat apa dulu? Zuhur. Zuhurnya bertenang atau tergesa-gesa? Bertenang. Kemudian salat asar seperti salat pada waktunya. Otomatis maghrib pun sudah Hah? Ya sudah keluar waktunya. Berarti waktu umumnya waktu sebagian besar solat itu keluar ketika beliau melaksanakan solat itu kecuali isya. Kecuali solat isya maka Imam syafi, sampai keluar waktu sebagian besarnya yaitu empat tiga dari em, empat solat itu sudah keluar waktunya. Wahka an nazarika kabla nuzuli salat al khawfi. Ini dia ceritakan sebelum turunnya sebelum turunnya salat khauf. Di sini juga kita ambil dalil walaupun tidak disebutkan oleh Imam Syafi'i di sini takin bil munasabah karena ulama dalam hal ini juga terjadi perbedaan pendapat. Apakah bila kita salat jamak ta'khir jamak ta'khir yang didahulukan yang pemilik waktukah atau tetap menjaga tertib waktunya? Misalnya kita menjamak zuhur dengan asar. Kita dahulukan asarkah? kah? Karena dia yang memiliki waktunya. Atau kita kedahulukan zuhur baru asar. Berdasarkan hadis ini dan hadis lainnya bahwasanya tetap dijaga tertib salatnya. Zuhur lebih dulu dari asar, maka zuhur dulu baru baru salat asar. Kita salat zuhur dulu baru salat asar asar. Kecuali dalam keadaan tertentu. Dalam keadaan tertentu. Apa misalnya dalam keadaan tertentu? Hmm? Kita jamak takhir salat maghrib ke isya. Taib. Maghrib ke? Isya atau uh, apa namanya? Saya jadi lupa nih. Maghrib ke Isya. Ketika kita masuk ke suatu masjid kan biasanya kita singgah di masjid. Kita temukan imam ratibnya salat Isya. Nah kita salat apa? Isya dulu. Kita salat Isya dulu. Baru salat Maghrib. Karena memikut imam itu di utamakan. Tetapi bagi yang mengatakan tetap jaga waktunya, sebagian mengatakan dia sholat maghrib, di rakaat ketiga dia duduk menunggu imam di rakaat ke? Rekaat ke? Empat. Jelas? Bagian tetap bertahan dengan tertib sholat maghrib lebih dulu daripada isya, maka dia rakaat ketiga duduk menunggu imam. Jangan salam dulu. Kalau salam dulu batal sholatnya. Nah, tunggu imam dan ketika selesai imam tahiyatul imam salam kita ikut salam juga. Tapi ini kadang-kadang bikin membingungkan orang. Oleh sebab itu di dalam keadaan seperti ini didahulukan salat isyaknya daripada salat maghrib supaya orang nanti tak banyak habis salat pada nengok kita semua. Ini dah lain pula ni kan. Apalagi orang yang jarang melihat orang jamaah. Karena jamaah qasar ini banyak juga yang tidak yang tidak tahu hukumnya. Mohon maaf, kadang-kadang seorang akademisi dah bergelar doktor juga, kadang, -kadang dah jalan profesor, musafir tidak pernah jamak kosor. Apa sebab payah masang niat ni? Pala ah, payah masang niat. Saya tidak paham juga kenapa begitu payah betul pasang pasang niat. Itulah makanya jangan mengada-ngada. Jangan mengada-ngada. Kadang-kadang mengada-ngada bikin sulit kita. Ia. Ya. Akhirnya dia tak pernah sholat. Pertama tak pernah jama' kosar. Yang kedua tak pernah sholat berjah. Ma'a. Sudahlah jama' kosar. Habis itu jama'atan pula kan. Faham tak? Tambah kata makmuman o oh imaman itu sulit betul itu. Kan jama'at takhiri. Kan itu kan? Ya kan? Atau oh, jama'at takdimi. Adaan. Imaman. Oh makmuman. Ah, kan susah jadinya. Dan harus antara al dengan dengan ber Allahu akbar harus putus itu kalau tidak putus ulang lagi uh, ya hanya akhir was was akhir was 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 kadang ustaznya ada kisah nih ada orang asli di Malaysia 10 orang baru masuk Islam belajar solat sama ustaznya kata ustaz nanti apa ustaz buat kalian kena buat Siap Ustaz kita. Apa takbiratul ihram tak masuk-masuk Ustaznya. Allahu kan <laughs> mungkin jarang juga jemaah barangkali enggak. Akhirnya enggak putus. Allahu astagfirullah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qul wallahu ahad. Allah sampai qul auzur min. Lama kan. <laughs> ya itu tauznya panjang. Habisnya Allah Hampir lagi bar, tidak jadi juga. Kamu lah mau nengok seperti itu. Ada ide dari saya rasa orang dari yang wa'alaf itu. Ustaz, saya cubalah katanya. Saya cuba. Oh, silakan ke Ustaz. Ustaz yang dikasih, dikasih kebetulan. Dia bilang, apa bacaan baca tadi Ustaz? Allahu Akbar. Ya, Allahu Akbar. Eh, saya sekali aja bisa katanya. Melengang dia, melengok dia ke belakang. <laughs> baca lagi solatnya. <laughs> Jadi, Ustaz dari 10 kali tak masuk-masuk kan dia bangga kan Ustaz sepuluh kali tak masuk saya sekali langsung masuk nah, jadi pemula dalam hal ini lebih baik daripada daripada yang profesional nampaknya oleh sebab itu jangan dipersulit kita kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah jadi eh, pada asalnya tadi katakan bahawa Nabi SAW solat zuhur dulu padahal zuhur-zuhur dah tertinggal kan asar setelahnya pada asar sudah jauh ter, tinggal. maghrib setelahnya baru terakhir i isya berarti isya sebenarnya kalau kita teori sebagai pemilik waktu harus dahulu kan harusnya isya dulu habis itu iya pemilik dulu habis itu yang paling tetangga terdekatnya habis itu hanya berubah urutannya isya maghrib asar zuhur ndak tapi Nabi justru mendahulukan zuhur yang kemudian baru asar, setelah baru maghrib, setelah baru isya. Bahkan maghrib sebenarnya masih ada waktunya, tidak didahulukan juga. Harusnya kan tadi karena maghrib masih tersisa, maghrib dulu ya. Setelah itu masuk waktu isya habis itu isya dulu, habis itu baru kan kacau tertibnya. Nah, oleh sebab itu maka Nabi mencontohkan dahulukan yang lebih dahulu waktu waktunya. نعم والله اعلم. كما قال بركات الإمام الشافعي رحمه الله تعالى عفوا وحكى أن ذلك قبل نزول صلاة الخوف. باليوم أبو سائل الخضري من جريت كان إنيس بلوم ترونيا صلاة الخوف، صلاة لا أمكن أن تكون. قال فلا تؤخر صلاة الخوف بحال أبدا. ستلاهيتو، صلاة ترون شريعة صلاة الخوف maka tidak boleh dilambatkan salat khauf dalam keadaan apapun selamanya anil waqti dari waktunya in fi hadar bila perang itu terjadi dalam keadaan kita ada di tempat tinggal kita kan ada perang kita harus musafir ada perang kita tidak keluar dari dari tempat kita jelas kan perang itu ada sifatnya ofensif, ada sifatnya defen defensif. Yang defensif kita yang diserang orang. Seperti kayak Nabi sallallahu alaihi wasallam diserang oleh oleh orang-orang eh, kabilah Arab semuanya. Dan ada kalanya kita yang melakukan serangan seperti Nabi perang Fathu Makkah, Patuh Makkah Nabi yang mendatangi Makkah. Nah, Fala tu akharu afwan jika kanat fil hadar bila perang itu terjadi di tempat kita tinggal. Tetap solat tidak boleh dilambat dilambatkan. Au an waqtil jam'i fi Dan tidak boleh dilambatkan dari waktu jamaknya. Kalau dalam keadaan musa, apa maksudnya waktu jamak? Jamak itu bagi dua, jamak takdim dan jamak takhir. Tentu yang maksud di sini jamak takhir. Misalnya, karena kita musafir, karena perangnya ofensif, kita melakukan penyerangan, maka saat itu hanya boleh dilambatkan sholat itu sampai waktu yang kedua. Sampai waktu yang kedua. Misalnya, zuhur dengan asar. Zuhur boleh dilambatkan ke asar, tapi asar tak boleh dilambatkan ke maghrib karena jamak itu hanya dua, tidak ada jamak sampai empat kecuali yang sudah di nasak tadi. Nah, tapi bihaufin walagi baik karena dalam keadaan takut atau selainnya. Musafir kan boleh menjamak kan? Musafir walaupun tidak dalam keadaan takut kan boleh menjamak, tapi tidak boleh keluar dari waktu jamak tak. Takhir tadi. Walakin tosalla kama salla Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi salat itu ditunaikan sebagaimana Rasulullah SAW melaksanakannya. Melaksana, Beliau tak pernahlah menjamak lagi salat kecuali dua salat. Tak pernah lagi menjamak sampai lebih dari dua salat. Jamak takdim atau jamak takhir. Nah bila maghrib, eh zuhur dijamak ke asar, tak boleh dikeluar dari waktu asar. Bila maghrib dijamak ke isya, tidak boleh keluar dari waktu isya. Wallazi akhazna bihi fi salatil khawfi yang menjadi pegangan kami dalam masalah salat khawfi ini anna malikan bahawa sesungguhnya Imam Malik Ibn Anas guru beliau akhbarana memberitahukan kami an Yazid Ibn Ruman dari Yazid Ibn Ruman an Salih Ibn Khawad داري صالح ابن خوات ال... ان من صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف داري صحابة ين ايكت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة خوف داري داري تقول يوم ذات الرقاء فدافران ذات الرقاء نعم ان طائفة صفت معها ذات الرقاء ترجع تس bahwa satu kelompok berbaris bersab bersama Rasulullah SAW. Wataifatu wujah al adu. Sedangkan sekelompok lagi tetap di di front menghadapi musuh. Pasalnya bil lagi nama auraka. Lalu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam salat dengan rombongan pertama, kelompok pertama satu rakaat. Thumma sabata qaiman. Kemudian di rakaat kedua Nabi tetap berdiri. Wa atammu li anfusihim. Jemaah di belakang menyempurnakan rakaat kedua. Nabi berdiri menunggu rombongan ke dua. Paham? Jadi mereka pertama yang rongkot pertama ini salat satu rakaat bersama nah? Nabi. Nah, selesai satu rakaat Nabi berdiri kan? Nah, yang di belakang menyempurnakan sholat karena sholat paling sedikit dua kan kan tidak boleh dikosor jadi satu setengah ya nggak ada atau dikosor jadi satu rakaat nggak ada berarti dua yang mereka setelah satu rakaat bersama Nabi mereka sempurnakan sendiri masing-masing dan Nabi berdiri menunggu rombongan ke kedua nah supaya masing-masing dapat sholat bersama Nabi satu satu rakaat time Qatabat wajah lalu fasallah bil lazina ma'hu rakaah. Sumbah sabat kaiman kebulan tetap berdiri wa atam muli amfusi mereka sempurnakan solatnya masing-masing. Thumman -masing. sarafu kemudian mereka pergi. Fasafu al adu dan menggantikan posisi di peron depan di hadapan musuh. Wajah tita ibtul ukhra ramuan kedua datang fasallah bihi murakah alatibakyan. Lalu Nabi saw solat bersama mereka raat kedua kedua yang tertinggal. Thumma thabata jalisan. Kemudian Nabi duduk menunggu. Wa atamu li anfusihim. Rawan kedua berdiri kerakat rakaat kedua menyempurnakannya thumma sal sallama bihim. Kemudian Nabi menunggu mereka setelah mereka uh, duduk membaca tahiyat akhir akhirnya Nabi salam bersama mereka. Jadi rombongan pertama takbiratul ihram bersama Nabi, rombongan kedua salam bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu Fatihahnya, mukaddimahnya, muqaddimahnya satu khatimahnya. Qala berkata Imam Syafi'i akhbarana man sami'a Abdullah bin Umar bin Hafs telah memberitahukan kepada kami orang yang mendengarkan dari Abdullah bin Umar ibn Hafs ibn Asim bin Umar al-Khattab Al-Umari. Ini rawi ini sebagian mendaifkannya, sebagian mengatakan siqah. Yukhbiru an akhi, memberitahukan dari saudaranya. Siapa saudaranya? Ubaidillah ibn Umar. Ubaidillah ibn Umar ibn Asim bin Umar bin Al-Khattab Al-Umari. Ini siqah. Adiknya siqah dia didaifkan. Anil Qasim ibn Muhammad dari Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar As-Siddiq عن صالح بن خوات، دار صالح بن خوات ابن جبير الاسدي، عن ابيه دار بابا انيا خوات ابن جبير، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دار النبي باب... صلى الله عليه وسلم مثله، شفت روايه شفت روايه شفت روايه شفت روايه نعم. قال بركات امام الشافعي وقد روي ان النبي صلى الله عليه وسلم صلاه صلى صل... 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 صلاه الخوف على غيره هي... على غير ما حكم مالك. دندير كان بولاه النبي بو صلى الله عليه وسلم كان صلى الخوف. dengan cara yang tidak disebutkan dalam hadis Imam Malik tadi. Ada cara lain yang tidak disebutkan dalam riwayat ini. Wa inna ma akhadna bi hadza dunahu li annahu kana ashbah bil Qur'an wa aqwa bi mukayadatil adu. Kami mengambil yang cara ini pertama karena seperti itu yang tersebut dalam Al-Qur'anul Karim, lebih dekat. Naam. Wa aqwa min mukayadatil adu dan lebih kuat untuk menghadapi musuh karena mereka bergantian. Tidak kalau yang lain kan ada sebagiannya sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya. Ada 16 cara lebih kurang seperti katakan Imam Asy-Syafi'i dalam Nilal Utar salat khauf. Oh. tapi Imam Syafi'i mengambil cara ini karena satu lebih sesuai dengan yang disebutkan dalam Al-Qur'anul Karim. Yang kedua ini lebih bermanfaat untuk menghadapi musuh. Waktu kita baca hadis ini, wa tabayyunul hujjati bi kitabish shalah ini sudah kami sebutkan secara rinci dengan perbedaan pendapat para ulama semuanya dalam kitabus shalah beliau punya kitabus shalah tapi nampaknya tidak sampai ke kita sebab dalam al um tidak disebutkan rincian seperti itu demikian juga dalam kitabnya ikhtilaful hadis Barangkali wallahu alam seketika kata Sya amat Syakir beliau menulis kitabus shalah secara khusus tetapi tidak sampai kepada kepada kita. Wallahu alam. Wa tarakna zikra man khalafana fihi wa bi ghairihi min al ahadith karena ma khulifna fihi minha muftaraqun fi kutubih. Kami tinggalkan menyebutkan pendapat yang berbeda dengan kita dalam masalah salat ini dan dalam masalah lainnya dalam hadis-hadis karena uh, masalah itu sudah disebutkan secara terperinci dan di tempatnya dalam kitab-kitab. Jadi beliau sengaja tidak menyebutkan jenis-jenis itu karena kitab ini sifatnya adalah usul, qawaid al-usul. Wallahu taala ala sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Sampai di sini mudah-mudahan insyaallah selepas selepas sawal aja ya. Ha? selepas hari raya lah. Insyaallah kita sambung kembali wabillahi taufik wal hidayah. والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وسلم وسبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده Tidaklah suatu kaum duduk di salah satu rumah Allah membaca ayat-ayat Allah dan sama-sama mempelajarinya kecuali turun kepada mereka as-sakinah ketenteraman dan kenyamanan wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala wa haffat bihi dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu wa dzakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya di masyarakat atas mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini Mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis qudsi qu mumangfuran lakum silakan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian.